Señor. En esta hora, Señor, te pedimos en el nombre de Cristo Jesús, Señor. Gracias, bendito Padre, porque tú tienes el control, Señor. Señor, Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Haga, Señor, su voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, venga a nosotros tu reino. Haga, Señor, nosotros perdonamos a que Oh my gosh. This is a bad idea to be on this boat. Que te salgan. Que te salgan. Te vas a caer. Dios mío. Dios mío. Dios mío. Dios mío. Dios mío. Desde la redacción del periódico La Prensa de Organización Editorial Mexicana, lo saluda su amigo Noel Alvarado. Este es un capítulo más del terremoto del 2017 que dejó destrucción, muerte, dolor, llanto y una herida que jamás sanará. El 19 de septiembre del 2017 se recordaba el terremoto de 1985 y para ello a las 11 horas se realizó un mega simulacro en edificios públicos, privados, negocios y unidades habitacionales de la capital del país. Ese día la vida transcurría como cualquier otro. Sin embargo, cuando las manecillas del reloj marcaban las 13 horas con 14 minutos, todo cambió. La Ciudad de México se empezó a cimbrar de nueva cuenta. A esa hora inició un nuevo terremoto que movió el piso de concreto de la gran Ciudad de México. Oh my gosh. This is a bad idea to be on this boat. Wow. I just don't want my phone to get ahí está Barco. Al punto de reunión. Ahí sigue, ahí está saliendo. Abajo, abajo, abajo. Casas, negocios, hoteles, iglesias, edificios públicos y privados, unidades habitacionales, árboles, postes, torres, y todo se movía de un lado hacia otro y parecía que era el fin del mundo. La gente asustada, desesperada y con rictus de espanto corría hacia lugares abiertos para ponerse a salvo. Nadie podía contener la calma. Unos corrían, otros gritaban, otros lloraban, otros rezaban, otros más hincados
elevaban plegarias a Dios y se encomendaban al Todopoderoso. Señor, cubre, Señor, cubre, Señor. En esta hora, Señor, te pedimos en el nombre de Cristo Jesús, Señor. En cuestión de segundos, todo era confusión, angustia, desesperación y caos. Todo se paralizó y la gente abandonó la red del transporte público y empezó a caminar. Las avenidas y calles del centro de la capital del país se convirtieron en ríos de gente aterrada por el movimiento telúrico que tuvo su epicentro en latitud 1840 norte, longitud 98.72 oeste, a una profundidad de 57 kilómetros, a 12 kilómetros sureste de Azochiapan, Morelos, en los límites con el estado de Puebla. Un terremoto de 7.1 grados. Mientras millones de capitalinos aún estaban mareados por el terremoto, los protocolos de seguridad del gobierno de la Ciudad de México se activaron. Helicópteros despegaron e iniciaron un sobrevuelo en la capital del país. En tanto que bomberos socorristas de la Cruz Roja, Escuadrón de Rescate y Urgencias Médicas, Protección Civil y todas las patrullas de la Policía Uniformada y de Investigación iniciaron la revisión por tierra. Los noticieros radiofónicos y televisivos narraban lo que se vivía tras el terremoto en la capital del país y todo era un caos. Conforme pasaban los minutos, se empezaron a dar los primeros reportes de construcciones colapsadas. Se corrió la noticia de que un total de 38 edificaciones de las delegaciones Cuauhtémoc, Benito Juárez, Coyoacán, Iztapalapa, Tlalpan, Tláhuac y Xochimilco se habían desplomado y decenas de personas habían quedado bajo escombros y toneladas de concreto. Fue entonces cuando iniciaron las labores de rescate mediante la remoción de escombros de todos los cuerpos de emergencia, rescate, policías y servidores públicos del gobierno capitalino. La magnitud de la tragedia alertó al gobierno federal, por lo que militares, policías federales y marinos se sumaron a las labores de auxilio y rescate. El jefe de gobierno de la Ciudad de México, Miguel Ángel Mancera, y su principal equipo de colaboradores se concentraron en el C5 y desde ahí estuvieron monitoreando y dando instrucciones para rescatar a las personas atrapadas y auxiliar a quien lo necesitaba. Además, junto con el gobierno federal, anunciaron que todos los hospitales atendieran a todas las personas que ingresaran, sean o no derechohabientes. Incansables continúan las labores de rescate a las que se sumaron la sociedad civil, hombro con hombro, codo con codo, para remover escombros y rescatar a las víctimas que estaban atrapadas, que sufrían, lloraban. Los que estaban con vida solo pedían a Dios ser rescatados. El mayor número de rescatistas se concentró en el colegio Enrique Rebsamen, donde los estudiantes quedaron atrapados. En los edificios colapsados de Álvaro Obregón 286, Multifamiliar Foviste en Tlalpan, en Chimalpopoca y Simón Bolívar, Puebla y Salamanca, Miramontes y Calzada del Hueso, Escocia y Edimburgo y Viaducto y Torreón. La magnitud de la tragedia era grande y mientras se rescataba a hombres, mujeres y niños con vida, la remoción de escombros no cesaba. Todos unidos por México. Las horas pasaban. Las labores de auxilio y rescate continuaban día y noche. Al siguiente día de la tragedia que enlutó al pueblo de México, empezaron a llegar brigadistas de 23 países, quienes se sumaron a las labores de auxilio y rescate. La intervención de binomios caninos fue importante en la búsqueda de sobrevivientes. Frida fue la que más personas olfateó para ser rescatadas de entre los escombros. Los minutos se convirtieron en horas y las horas en días para quienes estaban bajo toneladas de concreto. A ver, Ivonne,
¿Cómo estás? Tranquila. Ivonne, ¿y cómo te llamas? ¿Me dijiste otra? Pati. Pati. Mi nombre es Ismael. Te vamos a sacar. Queremos ver, ¿eres alérgica a algo? Nada. Ok. Ya tenemos lista aquí la ambulancia. ¿Vale? Estamos aquí en el edificio Nuevo León 286, ¿no? 286. 286. Álvaro Obregón. Tranquila, respira. Ya estamos, ya accesamos. ¿En qué nivel estabas? Aquí. En el segundo, ok. Sí. Vale, ¿cómo vas? Estoy lastimando. ¿Cómo vas, Gabriel? Bien, jefe. Mira, Ok, dime. Está muy atorada. Ok, El brazo izquierdo es el que está completamente atorado de Ivonne. ok. Y a Pati no la puedo ver todavía, pero ya está enseguida. Ya nomás Ahorita es. no me aparece. ¿Estas piernas son de Ivonne? Sí. Ok, Ivonne, tranquila. Tranquila, ahorita te sacamos. Sí, te escucha, Pati. Ivonne, no forcejes mucho, déjanos hacer nosotros el trabajo. Porque si no te vas a lastimar. Sí, ya te liberé un poquito de tu Bueno, cabeza. vamos a Ya puedes respirar. mejor. iniciar el Eso rescate. fue lo bueno. ¿Verdad? Sirvió de algo que me acercara, ¿verdad, Igor? Bueno. ¿Cómo vas, David? Sí, bien, jefe. Nada más que sí necesitamos que... ¿El colchón? El colchón, jefe. Voy por él. Sí. Voy por él. Mira, ya hay que cortarle las vaguetas. Todo ruido bajo escombros era importante, y más donde los binomios caninos detectaban vida. Ahí se levantaba la mano con el puño cerrado, señal de guardar silencio, y todos los rescatistas unidos acataban la orden. Fue así como se logró rescatar niños, hombres y mujeres con vida. En cada rescate de sobrevivientes se cantaba Cielito Lindo, y en cada construcción colapsada donde se declaraba que ya no había víctimas, se guardaba un minuto de silencio y se cantaba el himno nacional mexicano y se ondeaba la bandera de México. El conteo de muertos empezó. El número de rescatados con vida crecía y levantaba los ánimos a todo el pueblo de México. Las labores de rescate seguían incansables. Mañana, tarde, noche y madrugada, las fuerzas salían de cada hombre para seguir removiendo escombros, hasta rescatar al último cuerpo de esos 38 edificios colapsados. Los días pasaban y poco a poco eran menos las esperanzas de encontrar con vida a personas atrapadas. 8 días después, se empezó a meter maquinaria pesada en los inmuebles donde se detectó que ya no había sobrevivientes ni cuerpos. El último edificio colapsado en realizar labores de rescate fue en Álvaro Obregón, 286, donde se sacaron 49 personas sin vida, la mayoría del cuarto piso. El número total de muertos que dejó el terremoto de ese 19 de septiembre del 2017 en la Ciudad de México fue de 228 que fueron rescatados bajo escombros y toneladas de concreto, de los cuales 138 fueron mujeres, 90 hombres, 29 fueron menores de edad, 16 mujeres y 13 hombres. Las intensas e incansables labores de rescate llevaron a rescatar a un total de 69 personas con vida, que dan gracias a Dios y bendicen a todos los que participaron en las labores de auxilio y rescate en una forma de hermandad y solidaridad.
Cada una de estas 69 personas tienen que contar esa triste y desagradable historia al vivir atrapados bajo escombros y toneladas de concreto de las construcciones colapsadas tras el terremoto. Soy sobreviviente del edificio Álvaro Obregón 286 y estoy muy agradecida con Ismael Figueroa y el jefe de gobierno que hicieron todo lo posible para sacarme, nunca se rindieron. Para mí ha sido una experiencia muy enriquecedora, muy de darme cuenta, estoy muy agradecida, me siento muy afortunada y pues también he vivido el proceso de mi recuperación, que también ha sido lento, pero estoy llena de alegría y estoy también ansiosa por ver qué sigue. Lo más fuerte de la tragedia había pasado y se entraba a la fase de reconstrucción. El domingo 8 de octubre, más de 200.000 almas se concentraron en la Plaza de la Constitución, donde participaron en un megaconcierto por México denominado Estamos Unidos Mexicanos. México lloró, México sufrió, México tiene una nueva herida que le marcará para toda la vida. Hoy México se volvió a vestir de luto y pese a todo, México poco a poco se levanta para superar esta nueva tragedia. Unos están inconsolables y le lloran a sus muertos. Otros no dan crédito al ver cómo el terremoto provocó el colapso de edificios, casas y oficinas. La tragedia que se vivió en la Ciudad de México, así como en los estados de México, Puebla, Morelos, Guerrero, Oaxaca y Chiapas, tras los sismos del pasado 7 y 19 de septiembre, volvió a unir a los mexicanos, quienes volvieron a mostrar su músculo de solidaridad y hermandad, pues removieron escombros de manera incansable, hombro con hombro, junto con el personal de la Marina, Sedena, Policía Federal, Bomberos, Cruz Roja y brigadas de rescatistas de 23 países. Pero no solo eso, los mexicanos siguen ayudando a las familias que además de perder a un familiar, se quedaron sin hogar al colapsar. La gente nunca se dio por vencida, pues donde había señales de vida, ahí estaban. Familiares que perdieron a sus seres queridos no solamente lloran, sino también sufren y son quienes lanzan oraciones al cielo por su eterno descanso. Esto fue solo un episodio del terremoto que se vivió en la Ciudad de México. Hoy México sufre, hoy México llora, hoy México vivió una vez más otra desgracia. Hoy México está de luto y pese a todo esto, hoy México no se doblega, sigue adelante y está de pie. Se despide su amigo Noel Alvarado, periodista del periódico La Prensa de Organización Editorial Mexicana. Muchas gracias.